بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий. Кху тӀаьхьа вайна чӀогӀа хеза массанхьара хьа къамел: къематде герга ду, къематде уллохь ду, къематде кху хенахь хир ду, маца догӀу ду, хабарш дукха лела нахана юкъе. Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа сахьаби тӀе а вахана хеттина цуьнга: «يا رسول الله، متى الساعة؟» Къематде маца ду аьлла. Ас аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин а цулал гӀолехь долу хӀуманца оцу хаттаран хаттарца жоп делла. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь хӀун кечам бина оцу къематдийнан?» Къематде цхьа къа шеко йоцуш догӀу долуш ду. Ахь хӀун кечам бина? ХӀунда аьлча, АллахӀ Дала 1400 шо хьалха шен сийлахь долу Къуръан тӀехьа боху Дала Элчанга: «Ас хеттаргдойла ховш ду АллахӀ Дала. يسألونك عن الساعة». Къематдийнах хоьтту хьоьга цара, боху, тӀе а ихуш. Ахь дӀаала цаьрга: «Я Мухьаммад, суна хьалха хилла болу пайхамаршна а ца хуура оцу къайлон дерг, АллахӀана, я шена а ца хи ала». ТӀаккха къематде догӀургдойла вайна хе, хӀунда аьлча АллахӀ Дала 1400 шо хьалха кхечу аят чу аьлла дан: бутт бекъабелла, къематде герга озаделла, боху АллахӀ Дала. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «АллахӀ Дала сой, къематде ши тӀелг дӀа а вахьина, иштта цхьаьна дайтина ма ду. Кхера ма веллера шен оцу къематдис шена хьалхе яккхар, я нийсхо нахана шен дӀа тӀекхочале шена оцу къематдис хьалхо а яьккхина нах хӀаллакьхилар». Лераме бусулба ваша, бусулба йоша, Ӏа хӀун кечдина оцу къематдийнан? Зина дӀадаьккхинехь, мила хаьа, хьайн дегӀан маьженашца бен дац хьуна куьгаца, маттаца, бӀаьргаца, кхийолу дегӀан маьженашца даьӀа. Эладита дӀадаьккхинехь Ӏа, мила хаьа, букъ тӀехьашка хьайн бусулба йижаршна, вежаршна а дийцахь. Керстаналлаш дӀадехинехь Ӏа тӀекхехьуш долу хьайн бусулба йижаршна, вежаршна. Мила хьайн дегӀаца хьайн сица йолу вон амал дӀаяьккхинехь, чӀогӀа кечвала гӀерташ хьо хилча, лераме бусулба ваша, оцу къематдийнан. Хьан чӀогӀа интерес хилча а, къематде хьан маца уттур ду? Лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, къематде АллахӀ Дала шен оттийтиначу хенахь уттур ду, шен тӀедайтиначу хенахь тӀе а догӀур ду. Бакъ ду, къематдийнан билгалонаш ю, герга озалар билгалонаш ю. Вай кийча хила беза оцу хӀуманна, вай кечамаш бан беза, вай, вай синошца а, вай дегӀамашца йолу массо а вон Ӏамал Ӏаддита еза. Лераме бусулба ваша, бусулба йоша, Элчано аьлла долу цу хьадисан, кхидолу а Элчано аьлла долу хьадисашна тӀаьхьа база, цунна тӀаьхьа ваза, цунна салават дилла, Ӏаддита вон хӀуманаш тӀе. Ларве Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀанве аса, хоставе аса, салават дилла цунна. ИншааллахӀ, а къематде хьаоьттинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала сийлахь бинчаьрца хир бу вай. АллахӀ Дала юьхькӀай окху дуьнен тӀехьара дӀабовлар лойла вайна, шен реза а волуш ялсамане чу бигар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.